Iti aldaw nga'y nararap ako nga dumata sangwanan tiapo iteken ka agnanayon nga ayat ko kaya't tupulos suminat sibay mo sikaken siya kintuding tinamarswa datanga 20 dinto agsina nagdanggay ti pamati kenaya agbinulig ladingit kinamay dawat ko itiapo nga na marswa bendisyonan na karing-karita ayan pintupulos mapugsa ay singgalo tingga na tong palbiyak itangal daw altar nga nasantuan di matagda iti matang iti Diyos kanamin nga saksita pamindisyon isutin nib kasda kadata itangal da busot tangadwa agmay-maysa sikaken siya kintuding tinamarswa datanga 20 dinto agsina nagdanggay iti pamati kenaya agbinulig ladingit kenamay sikaken siya kintuding tinamaswa datanga 20 dinto agsina nagdanggay iti pamati kenaya agbinulig ladingit kenamay agbinulig ladingit kenamay agbinulig ladingit kenamay adwa tawen anagunaya amang tagikwat puso tasudin kenaya adwa riga adwa sur ngem na pagbaligyan tanamin tiapot na gaya kaditi dayto nga alda kaditi dayto nga alda inapasingkedan nasudi nga ayat ayaan na muli ti panagkang kararag pagbinuligan ta tirig
kat ken namay aging ganipatay sumambay. Uray payan niya, di kasasahan, ngem din tupulos ang dali, to'y napudno ngayat, kitagkibita, iti parabuna, asumarangit panubok, asumangbay kadata. Ket iti daytoy nga aldaw, ken iti daytoy nga aldaw, inagpasinggedan nasada